Иван Моторин видеоконференци мелӗпе район-хула ертӳҫисемпе пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи кӗркуннехи тата хӗллехи тапхӑрсенче республикӑра 94 пушар шута илнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑшт сахалрах пулсан та лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Пӗрремӗш сивӗсем сӑмса ҫунатне чӗпӗтме пуҫласанах ӑшӑпа тивӗҫтерес ыйтусем сиксе тухрӗҫ. Ҫавна кура пушарсен шучӗ нумайланнӑ. Хӗрлӗ автан алхаснине пула Чӑваш Енре чылай ҫын шар курнӑ. Сӑлтавӗ вара яланхиллех пӗрешкел – хутмалли кӑмакасемпе тӗрӗс мар усӑ курнипе ҫыхӑннӑ. Пирус туртнипе синкер тухнӑ тӗслӗхсем те пайтах. Ҫавӑнпа та премьер-министр халӑхпа ытларах ӗҫлеме сӗнчӗ. Автомобиль ҫулӗсене тирпейлӗхре тытса тӑма пӗтӗмӗшле 367 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутран республика хыснинчен 297 миллион тенкӗ. Чӑваш Енри пурлак тата шуҫлак ҫулсем ҫинчи инкек пирки автоматика тытӑмӗ асӑрхаттарать. Ҫул-йӗр сӑнавӗ хальлӗхе Улатӑр, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав, Шупашкар районӗсенче ӗҫлет. Подряд организацисем хӗле аптрамасть хатӗрленнӗ. Ҫул ҫине сапмалли реагентсем те ҫителӗклӗ. Ҫиччӗре яхӑн техника хатӗрӗ те юсавлӑ. Регина Кубайкина, Республика.